Mata upu e se furufitu. O isi upu o le tali e Iopu ya Elifasa. Ua iti la umanava. Ua mavae uaso. Ua saunia tu unga mau mo au. Ele o yante au ea e ua tauemu. Ele ua uva aipea ea ilo lato fina uvale. Ia e tu umai se wha maoni. Ina e tu umai ia se wha maoni ya te au. I lata fina unga maoi. O aise e ma te whita ngofi o malima. A wau e punitia o lanto loto ia le mafaufau. O le mele en te le whaasilisili nai i lato. O le na te whaasinoina na uo i e vetea mea. E avea matau ana whanau. Ua ia whaia fo iau ma upu whaatusa i le nuu. Ua ino sia fo iau i o lato luma. Ua pua wa fo i o mata ono le whaanonoanga ma o ututino uma e peio le ata ia. E fe meme a itangata mi o tonu i le nei mea. E tula ia tu fo i le ua le sala i le tangata wha ale matau. O le ua mi o tonu e tu maupeo o ia i lo nala. O ia fo i ua mamao na lima. E whao popo ina pealo na malosi. Ao outou uma. Ina fo i mai ia. Ina o mai ia. O te leilo alava se tangata poto ya te outou. Ua mawai atu o uaso. Ua whale uina o umafaufaunga. O manatu lava o lo uloto. Ua latou whaiele pō mao. Ua latalata le malamalama i le pō liuli. E moni, o te whaatalitali atu i le tuunga mau e whai mo ufale. O te whafola ina lo umoenga i le pō liuli. Ua uvala au i le pala. O lo utama oi. O le ilo foi. O lo utina ma lo utua whawhine lea. O i feo iai nei foi lo ufa moe moe. O lo ufa moe moe foi. Po ai ea na te vaai iai. E o ifo ia i wha mau o le tuunga mau. E mapu lava whaatasi le ele ele.